One Piece manga ma one no app to abi nang ma ro finance saka ko yau la khe ba bi ura byo bon ya one piece ka naw nga ne be lon song ja me nga ni so ra blaw ja le pyo pya me aku bi wa re one no app ka 2019 ni le law ma sa khe da twa me so yin 3 ne jaw ja khe da bo thui ura byo so lo nga ne twin da bi me so yin one piece before one no app ta khu ne to wa be lo do da ba ja ke ma jano di chin ne de behin ni re di ya ro me aku le le phi phi ne ura ka cha pya ni ba bi Final Saga G လို့ပြောလာရင် Luffy ရဲ့ Final Villain ကလည်းစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ် Final Saga ရောက်မှ Oda က Final Villain အတွက် character တစ်ခုလုပ်နေတော့မှမဟုတ်တော့တေးချတယ်ဒါကြောင့်နောက်ဆုံး Final Villain ကကျွန်တော်တို့နဲ့ရင်းနှီးပြသလူထဲကဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့စီပွားရမှာဒီနေ့မှာတော့ Luffy ရဲ့ Top 6 Final Villain ကိုတိုက်ကြည့်ကြတာပေါ့ကျွန်တော် channel လေးကိုလည်း subscribe လုပ်ခဲ့ပေးပါဦးနောက်ပိုင်းကျရင်ကျွန်တော် content တွေမကြိုက်ရင် unsubscribe လုပ်သွားလို့ရတယ်ပဲလေ Number 6 Gurusei ခေါ်Adaster 5 ယောက် Gurusei လို့ပြောလာရင်အခန်းခန်းထဲထိုင်ပြီးကဘာလုံးကိုထိန်းချုပ်နေတဲ့လူတွေလို့ပြင်မြင်ကြမယ်ထင်တယ်။ Government ဆိုတဲ့ကဘာအစိုးရကိုအတိအကဂိုင်တွင်နေတဲ့ကောင်စီဖြစ်တယ်။ပြောမယ်ဆိုရင်တော့သူတို့အထက်ကတယောက်တော့သူအီမူကလွဲရင်ဒီကဘာလုံးမှာအာဏာရှိဆုံးလူတွေပဲ။သူတို့လောက်မှဆိုရည်သက် Cyber Pool လို့အင်အားတွေပါရှိတယ်။သူတို့5ယောက်ကြီးအဆင့်ထိရောက်လာတာကသူတို့ရဲ့ physical strength ကြောင့်ပဲလား။ဒါမှမဟုတ်သူတို့ရဲ့အုံနောက်ကြောင့်ပဲလားတော့မေးစရာရှိတယ်။ဘာလို့ဆိုရင်ဒီကဘာလုံးကိုအုပ်ချုပ်နိုင်ဖို့ဆိုတာအုံနောက်ကောင်းဖို့လေလိုတာပဲလေ။မေးစရာရှိတာကဒါပဲလားဆိုတော့မဟုတ်ပါဘူး။ပြောမယ်ဆိုရင် true နာမည်ကိုတော့ခုထိမသိရသေးဘူး။ဒါပေမဲ့ World Cup Women vs Straw Hat ဆိုတော့တနေ့ကျရင်မြင်ကိုမြင်ရမယ့်တိုက်ပွဲပါ။အဲတော့ Luffy vs Gurusei ကိုလည်းမမြင်ရဘူးလို့ပြောလို့မရတဲ့အတွက်ဒီ list ထည့်ထားရတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် number 6မှာပဲရှိနေရလဲဆိုရင်တော့ရှင်းပါတယ်။သူတို့အထက်မှာ Emu တယောက်လုံးရှိနေသေးလို့ပါ။ Luffy vs Gurusei ဆိုတာတက် Luffy vs Emu ကပူပြီးဖြစ်နိုင်လို့ပါ။ number 5 Kobe ကိုဘီပါလာလို့အောင်နေကြလာတော့မသိဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တည်ပြီးချင်တာကကိုဘီကိုအထင်မတည်ဖို့ပါပဲ။ကျွန်တော်အပ်ဆိုးဝါမှာကလေးကတွေးခဲ့ရတဲ့ support ကောင်တွေက Luffy ရဲ့ final villain ဖြစ်လာမယ်ဆိုတော့လက်ခံရတော့ခတ်ပါလိမ့်မယ်။ဒါပေမဲ့ကိုဘီကကပ်လက်အောက်ရောက်ကလေးရနေပြင်းပြင်းထန်ထန် training ဆင်းနေတာ။သူရဲ့တိုးတက်မှုနှုန်းကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ Water 7မှာ cabinet လာခဲ့တော့ငါကိုပဲကြီးလိုက်ပါ။စားတွေ့တော့ကနေတခြားစီပါပဲ။ဟုတ်ပါတယ်။အဲဒီကော Luffy AC လေးသေးလေးတာခံရတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောပြချင်တာကသူရဲ့တိုးတက်နှုန်းမှာကိုဘီရဲ့ fighting style ကိုကြီးရတာတော့ strength နဲ့ speed ကိုအတော်လေးအားပြုပုံပေါ်တယ်။နောက်ပြီးရေကူးလည်းတော်တော်ကျွမ်းပါတယ်။ပြင်လက်ထဲမှာနေတဲ့ fight နဲ့တိုက်ခိုက်တဲ့အခါရေကူးကျွမ်းတာကအရင်မပါဘူးလို့ပြောလို့မရဘူး။ Rokushiki လို့ခေါ်တဲ့ 6 power 6ခုထဲက Soru ဆိုတဲ့ super human speed ကြီးကိုလည်းတုံးတက်ပါသေးတယ်။အထူးခြားဆုံးကတော့သူရဲ့ observation haki ပေါ့ဗျာ။သူ observation haki ကရှားပါတယ် official name တော့အတိအကျမရှိပေမဲ့ fan တွေကတော့ price hearing observation haki လို့ခေါ်ကြတယ်အနာကလူတွေရဲ့စိတ်ထဲကအတန်တွေခံစားချက်တွေကိုအချိန်ပြည့်ကြားနေရတာပေါ့ဗျာဒီ price hearing observation haki ကိုတုံးသက်တဲ့လူဆိုလို့ kobe နဲ့ isa နှစ်ယောက်ပဲရှိတယ်ကျွန်တော်မမေ့ရမှာက kobe ရဲ့အိမ်မက emerald ဖြစ်လာဖို့ပါဖြစ်လာမယ်လို့လည်းကျွန်တော်ကတော့ယုံတယ်အခုတော့ရေတပ်ထဲမှာ6ဆင်းမြောက်အမြင့်ဆုံးဖြစ်တဲ့ captain yatu မှာရှိနေပါတယ်ခုနောက်ပိုင်းတွားနေပုံအရ oda က luffy နဲ့ kobe ကို roger နဲ့ cup လို့လှုပ်လာနိုင်တယ် cup ကို hero of the marine လို့ခေါ်ကြတယ်လို့ kobe ကလည်း rockford incident အပြီးမှာ marine hero လို့နာမည်ကြီးလာတယ် haki အရနောက်ဆုံးတွေ့ခဲ့တုန်းက kobe က observation haki ကိုပဲတုံးတက်သေးပေမဲ့ emerald level အထိကိုတက်လန့်ဖို့စိတ်သက်ပြင်းပြနေတဲ့ kobe တယောက်ကောင်းကွာတော့ haki တုံးတက်လာရင်တောင်း unossia လို့မယ်မထင်ဘူး episode 1ကလေးက luffy ကိုညီခဲ့တဲ့ကလေးက Luffy ရဲ့ final ပြိုင်ပွဲဖြစ်လာတယ်ဆိုတာကြားလို့တော့ကောင်းပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အမြင်ရ Luffy vs Kobe က final ပဲတော်ဆိုတာတဲ့အဲ့ထက်ဆိုပြီးပိုဖြစ်လာနိုင်လို့ဒီအဆင့်မှာပဲရှိနေတာပါ။ Number 4 Shanks အကြေးတင်ကအခုချိန်ထိ Shanks နဲ့ Luffy ပြန်တွေ့ရင်ပါတီပွဲကျင်းပစာကေးတောက်ပြီးမှအုတ်ထုတ်ပြန်ပေးမယ်ထင်နေသေးရင်ဒီအတွေးကိုပြန်လိုက်တင်ပါပြီ။ Shanks ကို villain မဖြစ်စေချင်ကြတာတော့ဒီပါတယ်။ဒါပေမဲ့တစ်ချက်လောက်အချက်ချက်ပြန်စဉ်းစားကြည့်ရအောင်။ Chapter 1055မှာ Red Hair Pirate က One Piece ကိုယူဖို့စိတ်ဝင်စားရဲဆိုတာကိုအတိပြုရခဲ့တယ်။ One Piece ကိုရှာဖို့စိတ်ဝင်စားတဲ့အဖွဲ့နှစ်ဖွဲ့တွေ့ကြတဲ့အခါပါတီပွဲကျင်းပပြီးပြီးသွားမယ်ဆိုတာတော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူး။ရှန့်ကိုလူတွေပြောနေကြသလို villain ကြီးတယောက်ဖြစ်လာမယ်လို့တော့မထင်ပါဘူး One Piece ကိုယူပြီးကဘာကြီးကိုဖျက်ဆီးမယ်အုပ်စုမယ်ဆိုတဲ့ Black Bear လိုရန်သူမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ Luffy က One Piece ကိုရဖို့ထိုက်တန်လားမထိုက်တန်လားဆိုတာကိုစံတမ်းမဲ့လူမျိုးပေါ့ Chapter 1မှာ Greg က Luffy က Shanks ကိုသူတို့အဖွဲ့ထဲတားတဲ့ crew ကိုရအောင်လုပ်မယ်လို့ပြောခဲ့တယ်သူတို့ Shanks တက်တာမှသာတီးချင်ရင်အချင်းချင်းမချကြည့်ပဲပဲတီးမှလည်းဟုတ်တယ်မလားနောက်ပြီး Straw Hat နဲ့ Law တို့မဟာမိတ်ဖွဲ့ခဲ့တော့က Luffy က Shanks ကိုရင်မချချင်ကြောင်းနဲ့ရန်ကိုလေးယောက်လုံးကိုအနိုင်ယူဖို့စီစဉ်တာကြောင်းပြောခဲ့တယ် Shanks က Luffy ကိုသူ့အထုတ်ပြီးခဲ့တော့က Luffy ကို Great Pirate တယောက်ဖြစ်လာရင်အထုတ်ပြန်ပေးဖို့ပြောခဲ့တယ်ဇလန်ထဲမှာ Great Pirate ဆိုတာ Roger White Beard တို့လိုလူတွေကိုပဲတုံးတဲ့အတုံးတုံးမှာကျွန်တော်ထင်တော့ Luffy vs Shanks ပြီးမှ Luffy ကနိုင်တော့ပြီး Shanks ကိုသူ့အထုတ်ပြန်ပေးမယ်လို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့ Shanks ကအထုတ်ကိုလက်ခံပါမလားဆိုတာတော့မေးစရာရှိတယ်ဘာလို့ဆို Straw Hat Pirate က Straw Hat မရှိရင်ပဲရမယ်ဟုတ်တယ်မလားဒီတော့ Shanks တောင်းပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင် Luffy vs Shanks ဆိုတာအရင်ဖြစ်လာနိုင်တဲ့ပတ်တော်ပါ Shanks ကလည်းသူ့ Captain ရဲ့ရတနာကို Luffy ရတဲ့မရတဲ့ဆိုတာစံတတဲ့လူမျိုးဖြစ်လာနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ Final Villain ဖြစ်လာနိုင်ခြေရတော့နည်းပါသေးတယ်အခုပြောမယ့်တော့ Priya ရော Final Villain ဖြစ်နိုင်စိုးလူ၃ယောက်လို့ပြောလို့ရတယ် Number 3 Akainu Emerald ထဲမှာအကိုင်းနူကသူ့ရဲ့ခံယူချက်ကြောင့်အကြောက်ကြီးအကောင်းဆုံးဖြစ်နေပါတယ်အကိုင်းနူရဲ့ခံယူချက်က Absolute Justice လို့ခေါ်တဲ့လုံးဝတရားမျှတမှုမျိုးပါဆိုလိုတာကသူတို့ World Cup မှာဆန့်ကျင်ရေးအကောင်ဖြစ်ပေးရမယ်အပြစ်ရှိတဲ့လူကိုအပြစ်ပေးဖို့ဆိုရင်အယက်သားတွေရဲ့အသက်ကိုစည်သေးရလဲစည်သေးမယ်ဆိုတဲ့တရားမျှတမှုမျိုးကိုလက်ခံကျင့်သုံးနေသူပါသူတို့အဖွဲ့အစည်းမကောင်းတာကိုမမြင်တဲ့သူမျိုးပေါ့ Marineford မှာ Ace ကိုတတ်လိုက်ကြတဲ့ကအကိုင်းနူကသူ့ဟာသူ
Nangga final villain pula nai nai lumiu be, cobi je nyalai dulu ba be. Ura gua nangga magma flu ha, tipe flu adun teh ma strongest offensive flu pula ba le. Solo raga taise ma ta masung di bo. Marine form marungga akai nuiya attack di ku cilai mesu yin. Es kopi ma, YBA ku hempa ma, Luffy ne jembe ku pautu doa le ti soya ke ba le. Es sole di le, YBA le cichin tiwa be me, aucaro tiwa be le. Jembe ne Luffy ku amau teh nang kere. Jeda teh ma ku cendih cita ya teh ma luri teh ma, akai nuiya ta masung guru rompio lu ya le. Pelatih strong le, yang kau lepas itu ya sila sura kura sengji ya ome. Luffy ya lelaki kau kira akan dunia yang nyuri sila cak. Is ada kelas aje bi me pada mewu kau mian aje sila. Tapi Luffy versus akan dunia bubi day pesi me pada sila. Hei agaro, akan dunia versus Sabu be. Sabu ka Asia developer kau yutar le apa? Revolutionary Army versus Kawagawa Mansura. Tengah jangan pula mampu eh cengja yang Choi versus Mi pada kau yang mian aje sila. Akan dunia pada dunia caca ba. Ejaan na sunja yang islu tu na pita gua be. Jupio cina ka nampet ni nampet ni ka apa na zoni apa bima. Widu bo apa na le sura ka lo cina kurang le cuya tu tu time pakai bare. Tazan nampet ni ni apa na cika najis muka bulu jupio thajen bare. Nampet ni Blackbeard. Blackbeard ka lo cina ye favorite villain be. Tu jang video le di tengah utah di le. Tapi di ni maro tu cung lipi bare abim be. Cina lo personally Blackbeard ko final villain fizi cina mem be. Blackbeard ko Dream Island kaya sabi masa kere. Enak iskan ni tersen pianti ya bima. Cahaya island mati cahdu kaya. Udah abla biyego sakraya ticha si sen khe raba. Luffy ne, tuyre bongsen tuwi makao makao mienne niyama sen chenbe bo. Alo biwa meso yin bla biye ka Luffy ya evil vashin me. Bla biye ka le Luffy lo kamate ya kao ne lu te ma paare. Pelo chi ne ma beshi ne baze, teni ni ne kan kao ne lu miyo. Tena te ma di lo kanje maga miyana da biye lu so yin, Luffy ne bla biye beshi re. Tiwunya ka tene cha yin thay ta yin o yin san ya me yandu ribe. Bla biye ye ima ti ja gu mati ya di bi me lo uan bis ko sha bi ma pare kin pe la po su ra ra pa ra di cha be. Uda ka bla biye versus Luffy ko ti cha go sara beuta ke ra. Mati cha ra su lu pe chin ma pi la ma le su ra ba be. Bla biye si ma nao song ro po na glif da si ni re so yin. Beda ka so ji pi la na po miya re. E lo so bla biye ka Luffy ko na yin. Luffy si ka ro po na glif tong ku ya bi ma la pte go toa lu ya me. Luffy na yin o bla biye si ya nao song ro po na glif tuku go ya me. E lo mo yin le Luffy ro po na glif li ku long ya bi ma. Blackbeard ka wentai bi lu yufu juza ramyo phila nai ne. Runeo ye bada ka phila nai po ni lan ni miya ji si de. Tkeren biyo ya yin Luffy vs Blackbeard ka nambay din ne bada ta dao ma bobi ma di bai si de re. Blackbeard ko ka so ji kere ka bai sakhe re. Luffy ne su le khen yun cha ka san jen ba. Luffy ka apyu yang ko goza biu bima Blackbeard ka ame yang ko goza biu re. Luffy ye diwa fro ka freedom ko goza biu bima Blackbeard ye diwa fro ka acha du ye freedom ko ko yu re. Luffy ye final villain phipo di bai si zong so Blackbeard lo bai biyo ya me. Tame uda ye biyo bong ya final waga marine fo ko kli kisa cha phi aung. Mianzili mesuara final waga Straw Hat Grand Fleet versus Waga Fama Pipo Bumiya Wame. Tazamu Blackbeard ka nambat di ko miyaw la raba. Tame Blackbeard ka final villain phin de yin nao an oja me lo mati mu. Nambat di Imu Sama. Imu Sura Waga Fama ma an a shi zong ocho du piet de. Tuye di shi mu ho diye lu so lo guru si ngay obe si de. Kero Imu Thay ni de tanko nga lu miya amya ma MD drone lo kore. Tengdu me tengho piet de. Pyo me so yi Waga Fama ka nangan ne jama de ya miya ta mu shi ao. Ata zi ga ni ocho de lu ma shi bu so bi ma de ya wen to piyanta raba. Cepatlah sampai sama Imu ya pertama orang Rusia muka satu kejaran. Imu kami bumbaga jongo, amali cila dah eh jombogo. Contoh jira jodong jira mampu liza jira calare. Taka Imu ya tiba fru bela dah mampu Asian weapon Uranus bela ro mizia silare. Kalau so Uranus ka Asian weapon tungku dia makang kini muka satu purali. Eh jodong jira calare ka lekang kini boga yang cici tu kuka nipin nere. Kaya Asian weapon tu kuka Imu ya tema cini nere so yang Imu ka tu dolly uba bawa pi dua babi. Eh sangka Asian weapon muka kaya nama di dolo nai nai sangka tu dolly uba bawa pi pi dua. Imu ne pada Bima nama jira di Yuri garo, ibu garo rock di sibai sura babe. Palu so ingkau failing insiden mar rock diwar esok bima mepiota raga tejau. Rock sya emaga kabago ucu cina raga tejau jam pite. Rock ka awi bima awaga bama ye ucu dipi tuare bo. Tapi me ibu jau ngapa bama dia di lo di Yuri thoya raga lando tole kade. Masa sura raga ro ibu garo jungkai nishi raga ada sen bima coba koran yuke de. Tapi jungkai nishi raga belu ada sen nale lumila ye no. Ubi ubi no miye imo desa juri jam pite naimare. Ubi ubi no miga imo desa juri lolo ya jam jalan tema mesak. เขาอาจจะมีการจัดโครงการชีวาลิมเนี่ยนอกจากยังโลกที่เยอะกว่าโลกปีมาละทำให้หมดเดียวสุดท้ายที่เกิดชีจังเปียบชินโลละทุกคู่บ้าเบ้ปั๊มดีเราก็บอลลูนนั้นเป็นที่ทัศน์ละเลลูเมย์ยินดีนอกยินนานานเนี่ยปูบีพี่นายจีชิโลโลเบียบอยาบาลิมเนี่ยเปรียบเทียบไปเรื่องเวอร์ซิสโรฮะไปเรื่องเนี่ยโรฮะแกรนด์ฟลีดเวอร์ซิสวอลกัฟเวอร์แมนมาเปรียบเทียบไปเรื่องเนี่ยยินดีนายจีมีอะไรลูเทมีโลบ้านอกจากรูปปั้นเล็กๆกับมาชิเล่ยิ้มว่าอยากดูเล
feeling ကအီမူဒါမှမဟုတ်ဖလက်ဘီရဖြစ်နိုင်ဆုံးပါပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်နေ့ကျတော့ပြန်တွေ့ကြတာပေါ့